Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Sostar san kede dùr, te mento sma, kede dùr, ikhen dùr, kata mura dukha ko kino zàsh, oh mura te l, andu ciz, rova vabri tute, ta ande ráji, ta e tu, chi dì sma cizos ki vorba palpale, ha e chi bir nafte pihani nafe, ta inke tussan, o orök no ta o sunto, tussan no e djetlen no yek, kaso Israël bararel, o narodo l'Israël oskoshula spesko patya pe ande tute, tute rote vun avri, ta e tu ment tundele, tu ment tundele, ande tute bi zinde pevun, ta e chi pe lé pola javu, men me, e kermosim, ta e nag manush, prasando, ta e shutinohe utali mesim, kataarle manusha, sakodolakaitik henma, prasamo maarend, anta mande, te le jalazin ma, sarzorazin anta pengusero, voi bi zilpando del, penenmon, atunci, muko del, te mentoles, aite skepiles, anta kodo kande leste sireskirosh, ta inke tù, avri anta manda mijo, muradako, aite tukerden te pachamande tute, vikana shutenu, te be muradako kulin, dekata kodivraya mesar sorakhajilem petutesima shudino, tukerden te piheninav, ve muradako kulin, na abdurumandar, kiobayopasei, ta ina ikonik, košaj žutil, pardokurua, len makruijal, obašan, lebi užimasko zumavelte phandavelpepe mande opraal, ta ina ikruijal, mandar, vadne orosl anura, vazden oprepe ngu muikare mande, me avrisim šorto sarek bai, ta sa murekokal avri le miskimeanta bengotan, muro ilu pilal andemande, muro mui avri lo shuko sarek vaza, ta imurisib astardila opre ande muro mui, te umukesma anto praho le meri masko, perdo bi užimus, ta čorrimus len makruijal, ta i perdal pusade mure vast, ta imuripumre, sa murekokala, dicion, manushal, ba molin, haiti kempe mande, ta i vondopasaren muregada, maškarpende, ta i šuden lotovu, pe muregada, mento muro rai, na avdur mandar, ke tu sam murizor, avsigo, ta žutimu, ta i menton ma kataru kardu, muro kučtraju katarle bi užimuskirati, menton ma kataru mui le oroslanongo, menton ma katarle vadne gurubeski shinga, ta i čiro annav, ko si te penav, maškarle manushal, maškarjiru narodo, palaravtu, tu ka edaras le devles, bara hrles, bara hrles, tu le ya kubuske shavorav, bathevinles, lovodilnes o Israel che o cishu despistar le shudinen le chassar den caiti l'olime ta orai o santo del cishara despis kisunto faca ambla leste cishundes perescoroi pe palajutimus tutar avel purumentosarimus andibari cangeri maskar kodolakai daranto andesiti peral murivorba e chorora siti ham ta siti avena elegetimi kodolakai rodina mareras siti lovodilnes roo tumaro ilote trail mindoragra sai intrego lume siti sarolkado hai siti boldel pekadil kamarorai ta sale familiongi nashunungi shavora siti banjion changaleske che uralmu amare raskoi tai voisi kai uralkodilo pral pesale nashunura tai tema sakodola kaitere janando praho siti den changaleske kodola kai cibirintenikrim pecorcororo andotraio perdo generasunura siti vorvin barai o santo le israelosku tai siti penen lesko cerchimos tai pendovla narodoski kai inki nai rakado yes inki narodoski kai inki ci rakadiles tai voin penna kai voi kirdesla voi kirdesla gloria toki muro suntorai nai rakado Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.